Ivan Collendavelloo, bonzour. Bonzour. Bien kontan ki mo avek ou pou nou koz enn tigit. Depi le 25 juin dernie, ou revokasion, nou pa finn zwenn personelman depi. Comment allez-vous ? Anfin, pa selman nou pa finn zwenn, mo pa finn koze piblikman, exsepte kitfwa enn ou de aparte, e parski mo ti le gard enn serten ekar pou pa anbaras personn, e mo pa le nonpli, mo le kontigne dan sa lavwa la avek de la retenue e gard bien lexpresion de mo bann opinion pou pli tar. Azordi, dabor, le size ki interes nou, se bann devlopman lor enn petision elektoral ki sible ou, de devlopman ki finn intervenir set semenn. Eski ou satisfe de la tournure juridique des événements, kan sertin paragraf ki ou ti le tire finn reste e dot finn retire de set petision elektoral? Kan ou get enn ver ki lamwatie ranpli, touzour ena dimoun pou trouv sa ki ena dan ver, ena dimoun pou trouv sa ki'nn tire dan ver. Tout lekip legal ki deryer la defans de la petision, extrememan satisfe du denouman. Kan nou koz petision elektoral, nou bizin konpran ki la, dan sa petision elektoral, ena apepre 12 petision elektoral ki kouver plis ki lamwatie de bann sirkonskripsion de Moris. Se pa la premie fwa. Inn deza ena an 91, kot inn atak tou bann sirkonskripsion atraver bann petision elektoral. Par kont, se la premie fwa ki le MMM loz enn petision elektoral. Le MMM, toultan, mo konn bien, mo'nn res 35 bann ane laba. Toultan le MMM finn dir, kan la Electoral Supervisory Commission finn proklam bann rezilta, nou aksepte zot kouma zot ete. E mo rapel tre bien ki apre eleksion parsiel, kan mo perdi an 1989, Gaëtan Duval, avek ki mo ti ena bann exselan relasion, mem si nou ti adverser politik, ti dir mwa, bizin rant enn petision elektoral. E Bérenger ti dir mwa, pa kestion ki to rant enn petision elektoral. E mo ti al get Gaëtan, mo dir li, mo bien sagrin, mo pa pou kapav rant petision elektoral. E li'nn rant petision elektoral limem, o non de enn elekter, Misie Bonnelame, e nou ena lezizman Bonnelame kont Curé, sur lekel nou baz nou defans la, nou mosion ki nou fer dan mo kes kot AD Biro pe demann enn rekam. Mo kapav ena enn lot persepsion sur ce ver du MMM, se ke finn bizin ariv enn sitiasion telman grav pou ki finalman MMM inn desid pou tourn li ver enn petision elektoral, non? Exakteman. Se la kot nou vinn rezwenn nou, nou lanaliz. Le MMM finn les li anporte par lavag Ramgoolam. Ramgoolam, Parti Travayis, ti koumans, pa Parti Travayis, mo fer enn gran distinksion, mwa, ant Parti Travayis ek Ramgoolam, hein. Ramgoolam ki'nn koumans tou sa tapaz. Inn ramas biltin de vot dan kanal, dimoun ki ti bizin vote, pa'nn vote. Ce qui est factuel, hein. Atann enn kout la, seki faktiel, seki kitfwa li bon pou dir dan politik, dan zournal, tousala. Malerezman, platform politik e zournal, se pa lakour. Me se lakour ki deside. E tou sa bann zafer ki ou apel faktiel, ki'nn fer tou sa tapaz politik, bann avoka ti anvi met sa dan lakour pou ki lakour vinn enn platform politik. Me lakour, e se sa larezon de mo satisfaksion, lakour inn refiz 25 paragraf, 25 alegasion ki, mwa, mo pa apel sa MMM AD Biro, mo apel sa enn kopi de Parti Travayis, parski azordi MMM, li'nn redwir a kopie sa ki Ramgoolam dir li fer, li ozord de Ramgoolam. E inn fou sa deor e li bon, parski kouma Lakour Siprem limem inn dir dan mo kes, mo sit ou, sa ki paret dan enn zournal yer, E li dir koumsa, sa ki zot ti pe rod fer, zot ti pou rod met bann zafer ki pena nanye a fer ek lalwa, ki pena nanye a fer avek enn eleksion, ki pa neseser, ki anbarasan e ki ti pou perdi letan lakour. Se pou sa ki donn nou rezon dan le case. Me le ziz finn mintenir le paragraf 30 a 55 e le paragraf 65. Be, evidaman, parski sa bann paragraf la, kom le ziz dir, sa, li pa bann paragraf politik, sa. Sa, li pa bann paragraf pou fer sirk. La, sa, se bann paragraf ki vinn direkteman lor sa ki'nn arive le zour di kontaz. Me bann paragraf ki ou ti touzour swete retire. Ah, be, nou, evidaman, kan ou fer enn kes lakour, mo enn avoka, mwa osi, ou demann le tou, ou demann rey le tou, me apre, kouma dan sa ka la, lor 70 paragraf, nou reisi rey, meton, 60 poursan, 70 poursan, res 30 poursan, be sa pa fer nanye. Me pa ti pou pli fasil, exkiz mo naivte, Ivan Collendavelloo, pa ti pou pli fasil dir, gete, Madam Madebiro, ou pe demann enn recount, be mo pa pou konteste, nou recount, ou pou trouve ki mo'nn gagne, mo'nn gagn bien. Non, malerezman, sa ki ti pou arive, se kouma Lakour Siprem dir, e ou bizin respekte Lakour Siprem. Avan nou ariv sa recount la, nou ti pou bizin fer enn sirk politik dan lakour. Lakour Siprem ki dir sa. Mo sit ou so bann mo la, hein, would introduce irrelevant and extraneous matters and protract, savedir perdi letan, the pleadings and hearing of the petition. Sa ki lakour inn refiz fer. E se sa ki nou ti dir lakour bizin refiz tom dan sa piez la. Non, mo pe dir, si ou pa ti konteste lapetision elektoral oumem avek bann argiman ki ou ena, evidaman, se ou drwa de konteste, e ki ou dir, be, ayla, Madam Madebiro, ou pe le enn recount ou petision elektoral, be nou recount e ou pou trouve ki mo'nn gagne, mo'nn gagn bien. Get sa, savedir pa neseser ena lakour, pa neseser ena avoka ki fer li met enn petision elektoral pou ki nou pled devan lakour, parski mwa, mo dir pa neseser fer enn recount. Ki fer? Inn fini konte. Lakonstitision dir ki Electoral Supervisory Commission ki deklar rezilta. Inn fini deklare, mo'nn fini eli mwa. Mo'nn eli, ou pe fer, MMM pe fer, koumadir, Donald Trump la. Pe rod aster, parski inn perdi. Alor pe deklar move perdan. Pe fer parey kouma Ramgoolam toultan abitie fer. Ou rapel an 91, li ti pe dir eleksion marday, enn term ki mo pa aksepte ditou. Me ti pe servi sa term la, ki kokin eleksion. Mem zafer, Ramgoolam inn dir la, e MMM pe swiv kouma ti toutou. So, Bérenger, Uteem, tousala. Me pou ki nou konklir la, me ou pe pran inpe enn postir ki lakour ki ti bizin pran, parski ena plizier prose ki ankour, ena lapel de Rocher Badin, lor so judicial review, e ena sertin bann eleman de repons ki ankor manke, ki lakomision elektoral pa ankor done. Azordi, kan ou pou vinn rey d'un trait de plume tou se soupson, se enn tipe fasil, non, Ivan Collendavelloo? Mo pa rey d'un trait de plume, eskiz mwa. Mo vinn plede devan Lakour Siprem, anfin, pa mwa, mo bann avoka, nou vinn plede devan Lakour Siprem ki sa bann alegasion la, so plas pa dan enn lakour de zistis ki nou bizin respekte. So plas, se lor kes kamion. Nou bizin separ kes kamion politik, so plas ki twa dan parlman. Nou bizin separ parlman avek lakour. Samem ki Donald Trump pe rod fer la. Nou pou refer le paralel. Me ou satisfe ke lezeleksion de 2019 finn deroul dan le kondision optimal, le pli demokratik posib? Mo extrememan satisfe ki lezeleksion finn deroul dan tout le kondision ki lakonstitision exize. Mintnan, ena dimoun ena lot paramet, sa, mo les zot a zot swa. Mwa, mo get mo konstitision, mo get mo lalwa. Komiser elektoral inn fer so travay kouma bizin. E fer atansion, ou dir mwa, ou aret mwa kan mo koz Donald Trump. Samem ki pe arive la. challenge bann institision, rod sali travay komiser elektoral. Enn zafer bien danzere pou nou demokrasi. E zot kone ki zot pe fer. Pou rod fer dimoun perdi konfians dan le prosesis elektoral, alor ki nou dan Moris, toultan, nou finn respekte sa prosesis. Biensir, biensir, kan ou pa dakor, kan ou panse ki le prosesis demokratik pa'nn swivi, me nou lalwa dir, al lakour. Se seki bannla inn fer. E lakour inn dir, mo dakor pou ekout ou, me pa, atann, mo dakor pou ekout ou, me pa vinn fer bann zafer irrelevant devan. Ale, exakteman. Ale, nou, si nou kapav pas lor seki, Bon, nou lase. Ale, ale, tre bien. Me brievman, eski kan ou pe fer ou analiz la, eski ou pa pe met ou an pozision de sub judice dan enn prose ki deza an kour dan lafer de judicial review ki Roshi Bhadain finn mete kont l'Electoral Commission and Electoral Supervisory Commission, parski li, li pe dir ki li, li pe konteste le prosede mem de l'Electoral Commission. Lakomision elektoral, li pa kapav odesi de lalwa e de lakonstitision. Si komision elektoral, imazinons dan le pir de ka, finn fane, enn petision elektoral pa rezoud sa issue la. Eski omwin ou konsed sela? Laprev, dan ou ka, inn dir, met sa de kote. Ou pe fer, malerezman, avek tou le respe ki mo dwa ou, ou pe fer enn konfizion malabil. Premierman, la petision, laksion de judicial review de Roshi Bhadain, ti enn judicial review ki, kouma Lakour Siprem inn dir, ti pe challenge leleksion zeneral. The process and the process for decision making. Wi, wi, wi. Me Lakour dir sa, se enn manier degize. Ou ti bizin fer petision elektoral e non pa rant judicial review. E sa kes la inn fini sa. Non, non, li fer apel. Non, eskiz mwa. Lamem kot mo dir ou, ou fer bann konfizion malabil. Kes la inn fini, li. Mintnan, li gagn drwa dapel. Me pa ve dir ki zizman la, li sispandi. Zizman la, li lalwa pou tou dimoun, sa. Ça vous étonnerait, ce sera ma dernière question lor sa vole la, pou ki nou pas a autre chose. Ça vous étonnerait ki, devan le Privy Council, Roshi Bhadain gagn gain de cause? Ah, non, sa se enn problem legal pou depann ki bann argiman ki li ena, mo sir, Roshi Bhadain, se enn avoka. Kanmem, kom avoka, li serye. Kom politisien, li pa tro serye. Me kom avoka, se enn dimoun intelizan, se enn dimoun ki konn so travay. Mo sir, li pou prepar so dosie bien, e bann ziz Privy Council, se lapremier fwa ki zot pou gagn sa. Mo atann avek gran inpasians ki zot pou, mo pa kapav dir ou koumsa, ah, Bhadain pou perdi so kes, oubien wi, Bhadain pou gagn so kes. Sa, mo les sa pou bann koze deor. Tre bien. Mo pa'nn dir, mo les sa pou bann zournalis. Non, nou zis raporte. E nou get seki zizman la dir e nou raporte. Me nou gagn kanmem ena drwa, gras a enn zizman finn, kritik enn zizman san port bann alegasion, bann zizman gratwit, bann alegasion gratwit lor bann ziz, me nou gagn drwa enn regar kritik lor bann zizman. Mersi a Dharmanand Dwarika pou set la. Li bon ki nou konklir lor enn zafer. Kan nou fer bann komanter lor mo kes, nou ena osi le kes de Jagutpal, nou ena osi le kes de Bachoo, kot inn rann zizman, me ena osi apepre set, wit kes kot pa ankor rann zizman. Nou rezerv nou bann lopinion avek boukou de pridans, pou ki nou pa donn linpresion ki nou pe rod fer presion ou donn bann lopinion lor bann kes ki pa ankor rann zizman. Taler la, ou'nn dir enn fraz e sa finn rapel mwa Béranger, parski mo krwar ke se Béranger la, le premier auteur de cette phrase, kan ou dir ou fer enn distinksion ant Navin Ramgoolam ek Parti Travayis. De mo memwar, se toultan Béranger ki dir sela. Non, sorry, se mwa ki'nn koumans sa koze la. Apre, Béranger inn kopie mwa. Eskiz mwa, ou pe fer enn konfizion ankor enn fwa. Ale, tre bien. Non, me, wi. Li'nn kopie mwa, li'nn kopie mwa an 2015. Mwa, mo ti'nn dir sa an 2013. Mo ti dir sa, e mo rapel dan ki radio mo ti dir sa, mo ti dir sa dan Radio Plus, mo ti dan Rivière du Rempart, Schonfeld Road, letan mo ti dir sa premie fwa. Mo ti bien prepar sa fraz la, e li, kom etan Béranger, li'nn mazine. Epi an 2015, kan li'nn perdi eleksion, ver le debi, lamwatie lane 2015, li'nn al retir sa fraz la, li'nn kapte sa pou li, e biensir, lapres inn mazinn Bérenger sa fraz la. Ale, vi ke nou dan enn ti ger de memwar, me mwa, mo konn Bérenger dir sa kan li ti pe fer so tourne sur l'histoire du pays. Donk, se avan 2014. Parski kan mwa mo dir bann zafer, bann zournalis pa tro kapte. Ale, me antouka, eski se vre ke le destin d'Ivan Collendavelloo et celui de Bérenger sont liés aujourd'hui avec l'affaire Saint-Louis Gate ? Non, mo pa krwar. Fransman, mo kapav krwar ki Bérenger, mo dir ou, mwa, fran, fran, mo krwar Bérenger pou al pran kas dan Saint-Louis, mo konn li. Li kapav fer boukou kouyonad, hein. Boukou, boukou kouyonad li'nn fer dan so karyer politik. Me ziska sa pwin la, mo pa krwar. Nou destin pa lie avek bann palab lor Saint-Louis. Non, so destin lie, si li pa'nn pran kas, ou si ou pa'nn pran kas. Nou, mo pa kone, mo pa anvi fer bann interpretasion lor la. Mo tann dir ena enn rapor inn sorti ki bann ICAC inn gagne dan Danemark. Mwa, li bien sinp, Saint-Louis. Dimoun fer alegasion. Mo kone ki mo pa'nn fer nanye, ki mo pa'nn pran kas, ki mo pa'nn ekrir personn, ki mo ni demande, ni nanye. Mo pa konn pou Bérenger, mwa. Lor Bérenger, mo pe dir ou sinpleman sa ki mo pa krwar, ki boug la pou al abes li, al fer bann zafer koumsa, pou al poz kestion dan parlman. Se pa le genre de personn ki fer sa. Sa, mo dir sa sou tout rezerv, evidaman, parski mo pa manze, dormi, bwar Bérenger, mwa. Me selman mo konn li, mo'nn travay ar li 35 bann ane. Sesi di, li vre ki politikman, pou mwa, li enn move kou, me li tanporer, li pou rezoud par limem tre, tre vit. Ou pa, nou antann de bri de koulwar ki koz d'enn arestasion prosenn d'Ivan Collendavelloo e de Paul Bérenger. Sa finn parvenir ziska ou zorey? Evidaman, tou sa bann bri la parvenir a mo zorey. Be, nou pran lavi kouma li vini. Si demin enn gard deside pou aret mwa, mo ena enn rekour, setadir Lakour Siprem. Nou pou gete ki manier nou fer li, me nou pa ekout bann bri de koulwar e nou sot a bann konklizion osi rapidman ke sa. Le rapor de bann Danwa, ou panse ki ti bizin rann li piblik? Ekoute, nou ena enn problem dan Moris zeneralman, me sirtou lor sa zafer Saint-Louis, e la nou koz le rapor. Nou ena enn tandans fer boukou spekilasion dan nou pei. E otomatikman la, dimoun pou koumans fer spekilasion, ena entel pou dir, to kone, mo tann dir, inn dir tel zafer dan rapor, lot inn dir, pa dir nanye lor twa, sakenn pou fer so ti palab. Ki manier nou fer pou ki nou asir nou ki tou dimoun kapav konfront lasitiasion avek enn lespri repoze? Se rann rapor la piblik. Mwa, mo demande ki deki le rapor dan leme de l'ICAC, avan mem ki l'ICAC koumans etidie li, sirkil li a lapres. Dabor, fer li al dan lame Premie Minis, lider de lopozision. Les tou dimoun lir li. La, kan ou fer enn deba, enn diskision, omwin nou kone nou pe diskit lor enn zafer konkre e non pa lor bann spekilasion e bann palab. Be, mwa, se seki mo panse. Dayer, mo note ki mo pa le sel a dir sa. Mo not lemision, mo kapav dir sa, non, Au cœur de l'info, Bien sûr, oui. dan le Radio Plus. Oui, prezante par Nawaz. Prezante par Nawaz. Joe Lesjongard ki ti dir li se zour la. E Joe Lesjongard ti dir sa. Mo pa le sel, hein, mo krwar se lopinion inpe zeneral ki li pou asenir le deba si olie nou gard li sekre, nou koz li piblik. Vous n'êtes pas le seul à le penser, vous n'êtes pas le seul de la majorité à le penser, donc. Si Joe Lesjongard osi finn pans li. Me mo panse ki, mo sipoze ou osi ou pans koumsa, non? Allez, que pense le chef de la majorité, lui? Mo pa'nn demande. Mo pa'nn demann li. Depi ki mo'nn tann sa nouvel ki rapor pa'nn vini, mo pa'nn gagn lokazion zwenn Pravin, parski mo ti dan parlman mardi. Mardi, wi, mo trouv ou. Me apre sa, mo'nn bizin ale, parski mo ti bizin travay avek bann avoka lor zizman Adebiro e lor bann prosedir ki bizin fer. Mo bann avoka profit inpe, zot, mo tousel klian ki zot ena, ki, kouma dir, konn sa bann zafer la bien, alor, donk, zot pe profit inpe lor mwa, mo pe fer inpe travay ansam avek zot. Kan ou revoke du gouvernement en juin dernier, Arvind Collendavelloo, ou dir à l'Express que Pravind Jugnauth reste mon ami. Azordi, c'est quelques mois après, il est toujours votre ami ? Wi, wi, li touzour mo ami, hein. Mo'nn bien servi le term ami dan tou le sans ki sa ve dir dan la lexikolozi fransez tel ki nou kone. Se pa enn term ki mo'nn large koumsa. E enn ami ki soutenir ou zordi kot ou ete, an deor di gouvernman? Rann mwa enn servis, demann li. Si pa li soutenir mwa, mwa, pena okenn linpresion ki li pa soutenir mwa. Mo pena sa linpresion la. Bien okontrer, dayer. Nou travay lor de trwa dosie ansam. La dernie fwa mo'nn zwenn li, ena apepre enn dizenn de zour, nou travay lor sertin pwin ki konsern le gouvernman, 10 ou 15 zour. Depi sa 10, 15 zour la, mo bizin dir ou, mo konsantre inpe lor sertin dosie ki mo pe bizin repran. Ki dosie? So plint kont l'Express lor Angus Road, non? Non, bann dosie legal ki mo ti pe okipe an 2015 e ki mo bann kamarad avoka ti bien zantiman ed mwa e ti pran bann dosie la. La, mo pa kapav les zot kontigne sarye sa bann zafer la, mo pe repran zot tigit. Donk, ou pa gagn letan mardi dernie, me ou kont dir Pravind Jugnauth ki ou panse ke se dokiman bizin rann piblik? Ou pou dir li? Wi, be sertennman, mo pou dir li. Vwala, okenn problem pou dir li. Me mo sir ki li osi, li pans koumsa. Selman, li, li pa kouma mwa. Mwa, mo ena enn liberte de parol ki li, li pena. Li, li bizin al konsider loportinite administrativ, le kote ziridik. Li bizin gagn advice depi parke, li bizin get ki so ladministrasion dan PMO panse avan ki li pran enn desizion parey. Ou legalman, ou panse ke se sere korek? Ou panse ki... Mwa, mo panse ki li korek, parski sou la POCA, se le direkter zeneral ki desid de loportinite ki rann enn parti ou tou de travo piblik. Donk, if you were the Attorney General, ou ti pou advise Pravind Jugnauth ki li kapav? Ah wi. Ki li kapav. Si mo ti Attorney General, e mo espere ki Maneesh Gobin pou fer li, donn enn advice ki sou la POCA, li toutafe posib. Selman, les mo dir ou, se pa l'Attorney General ki donn sa konsey la. Se le Chief Legal Adviser de l'ICAC ki bizin donn sa konsey la a direkter zeneral. Li inpe pli konplike ki sa. Mwa, mo kapav koze, mo kapav dir mo lopinion, mwa, mo lib. Ou kapav dir sa Pravind Jugnauth, me Pravind Jugnauth pa gagn drwa dir sa direkter zeneral ICAC. Pravind Jugnauth pa pou kapav dir sa partou, partou. Me li pou pran konsey avek Attorney General, mo sir. Me ou panse ke se sa priorite pou le moman, sur toutes les estrades kot li pe ale an set period de Divali, se evidaman e eminaman lafer Angus Road ki a la une e se menas kont lapres, sirtou l'Express, kont bann politisien. An tan ke backbencher de la majorite Arvind Collendavelloo, kouma ou pe swiv set afer? Avek atansion. Avek boukou d'atansion, me osi avek boukou de prekosion. Mo swiv li avek atansion parski li serye. E ou kone, mo pa'nn priv mwa de komanter sur l'Express dan mo karyer politik. Me kanmem, mo ena inpe zizman. Mo kone ki l'Express, se kanmem... Nou konn ou, e mem Le Défi, pandan konbien lane ou pa'nn koz ar zot, pou bann rezon ki nou kone. Me apre, be selman nou bizin gard kanmem enn lespri inpe ouver. E kan l'Express pibliye kanmem bann zafer serye, mo oblize lir, mo oblize gete. Se pa lamem atitid ki mo pou ena avek sertin zot organn de pres. Sesi di, mo ekout avek boukou d'atansion e de prekosion le deklarasion de Pravind Jugnauth kan li dir nou koumsa, gete, mo pe ramas mo bann dokiman, mo pe ramas mo bann prev, zot pou kone ar mwa. Mo dir, be, dimoun la, li kone ki li pe dir. Me nou atann, nou get enn kou ki pou arive. Mo panse, parski kan mo lir bann lartik ki'nn pibliye de part et d'autre, mo panse ki, biensir, Pravind Jugnauth pou rant enn prose flev ankour e ki l'Express pou bizin defann li. kouma nou lalwa, artik 1382 di Kod Sivil prevwar. Ou panse ke se sa lapriorite, onetman, Evan Collendavelloo, donn li letan reponn, li pa'nn donn ou letan, li, kouma ou non inn paret dan enn lanket, linn revok ou. Eski azordi, e se Roshi Bhadain ki finn dir li, e mem bann lezot manm de lopozision, bann manm de lopozision parlmanter ki finn osi dir li, se dan ka Evan Collendavelloo, Pravind Jugnauth ti pe fer etalaz de se prinsip, parski ena ou non ladan, ou pa pou kav res an plas. Azordi ena so non, se prouve, it's undisputed ki ena so non dan enn lanket ICAC, li mem linn rekonet, linn dir li Lasanble Nasional, li Premie Minis, e li mem bizin renouvle kontra direkter zeneral ICAC. Vous êtes le rédacteur de l'Avocat, Evan Collendavelloo. Est-ce qu'on ne nage pas en plein délire ? Dan enn kestion, ou'nn al met kat, sink kestion. Ale. Nou koumans, premierman, sa paralelism de form ki fer ant mo revokasion e ki fer Pravind Jugnauth pa fer parey. Ah, pou mwa, larepons e sinp. Parski mwa, mo pa ti Premie Minis. Mwa, mo Deputy Prime Minister, Premie Minis ki desid mo lavenir o sin de se Konsey de Minis. Pou li, se parski mo pa dakor ek li, hein. Mo dir, fransman, mo pa dakor ek sa. Me se so pwin de vi ki, kan li trouv enn papie ki ena lantet BAD e ki mansionn mo non, li, li panse ki mo bizin step down. Mo dir li, mo pa dakor, li dakor ki nou tou nou dakor, agree to disagree, kouma Bérenger kontan dir, pwiski ou dir mo swiv sa ki Bérenger dir. E li Premie Minis, li revok mwa. Pou li, li Premie Minis, enn sel zafer ki kav revok li, se Lasanble. Aster, si set depite deside demin dan gouvernman, kit gouvernman, al vot lot kote e vot enn motion de blam kont li. Se lasel kondision pou ki Pravind Jugnauth nepli Premie Minis. Apar sa, non, amwin ki li demisione, sur le mem prinsip ki li dir ou pa dakor demisione. Wi. Ou konpran, ou arive konpran. Me sa, la, mo espere ki enn zour, ou ava demann li e ki li reponn ou, parski la, nou pe koz enn kriter ki limem li koze, wi, e ki ou pe dir, bizin aplik lemem kriter. Oui, ce n'est plus subjectif, la, sa inn vinn enn threshold. Demann li, pa demann mwa. Mwa, mo, non, me mwa, mo anvi konn ou lopinion. Eski ou panse ki li pe viol se prinsip an restan an post san demisione? Non, mo met li dan enn fason lezerman nianse. Mo panse ki li ena enn responsabilite anver lepei ki met li dan sa pos Premie Minis. Mo panse ki, osi farfelu ki bann lakizasion kapav ete, ki farfelu ou presiz, soyons honnêtes. Farfelu ou presiz. Wi. Mo ti presiz ou farfelu. Les accusations ne sont pas farfelues aujourd'hui, parski kan mo ekout li, li dir mwa li farfelu, wi, kan mo lir ou, ou dir mwa li presiz. Bon. Non, mwa, mo sit sertenn evidans, mo poz li bann kestion, li pa reponn. Wi, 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 me mwa, mo pa enn ziz. Mo pa enn ziz. Me ou pe kalifie mo lakizasion de farfelu. Donk, non, mo pa dir ou, mo dir, kelkeswa ki li presiz ou ki li farfelu, be, ena bann dimoun pou ziz sa. Se pa Ivan Collendavelloo. Mwa, mo pa kav sibstitie. Me selman, mo dir, mo pran ou bann lartik e ou bann dokiman ki Arvin Boolell site, tousala, mo pran li at face value. Ziska ki kikenn vinn dir mwa, sa resi la enn fos resi, oubien lanket ICAC la enn fos lanket. Mo pe, bon, ICAC, mo tann dir pe fer lanket. Ya, sa se vre. Mo ekout le Premie Minis de la PNQ, ankor enn fwa, mo pa dakor, mem si mo pou kapav tre souvan an dezakor avek bann desizion de l'ICAC, me mo pa dakor ar bann dimoun ki rod met enn pwazon dan lespri de lapopilasion pou desann enn institision ki finn kree pou konbat lakoripsion. Nou kapav amelior l'ICAC. Nou kapav fer le komite parlmanter gagn inpe plis pouvwar. Nou kapav revwar nou lalwa. Tousala nou kapav fer. Me nou pa desann linstitision. Nou kapav zour nou vinn pi kari. Se sa, le respe, we earn respect. Le respe, sa se gagne. Wi. Maintenant, en fonction de la personne qui est à la tête de l'ICAC. Li tro fasil, sa bann koze la. Li fasil dir, wi, le respe, sa se gagne. Ou trouv Navin Beekarry azordi merit le respe des éditorialistes, de bann opinion leaders, et cetera. Wi, parski li le direkter zeneral de l'ICAC. Mwa, mo respekte li pou so fonksion. Li kapav, kouma ou dir taler la, ou tann dir li pou al aret mwa, li pou avoy gard aret mwa. Posib wi, posib non, mo pa kone, personn pa'nn donn mwa enn indikasion. Si li fer sa, pa pe dir ki mo pa pou ena respe pou so linstitision. Mo pou al devan enn lot institision ki mo respekte, se Lakour Siprem. E li pou al laba parski li respekte Lakour Siprem, e li, sakenn pou donn so version, e ziz pou deside. Se koumsa mo krwar ki nou bizin. Se pou sa, sa zafer de zour linstitision, zour linstitision. Mo pa dakor avek Bhagwan. Sa kalite zour Speaker, ou kapav pa dakor ar li. Me met enn motion of dissent, olie ou fer enn motion de blame kont li. Met enn motion of dissent, pran sa desizion la. Kouma Zil Koenig ti fer an 63, kouma Gaëtan Duval ti fer an 82. Sa ki bizin fer. Bizin inpe serye. Ce genre de motion-là, li pa bizin mazorite pou ki? Wi, li bizin mazorite. Non, me se pa sa le pwin. Le motion of dissent permet le parlman vinn fer enn deba lor enn pwin partikilie. Enn motion de blame, se enn palab watiwala ki arive. Nou kone, nou trouv enn motion de blame resaman ki arive. An tan ke backbencher, ou ti pou vot enn evantiel motion, ou? Enn motion of dissent? Kont le Speaker? Non, lor seki finn arive? Non, parski mo pou fidèl à la ligne du parti. Mo swiv la disiplinn di gouvernman. Si... Donk, li tout osi initil. Atann, atann, atann. Si mo panse ki le motion of dissent zistifie ziska pwin kot nou bizin blam le Speaker pou enn desizion ki li'nn pran, be mo demisionn di gouvernman, mo al dan lopozision, apre mo vote. Nou bizin swiv bann prinsip ki inn montre nou depi nou zanfan. Nou pa kapav nek vini, nou dir koumsa, mo pa dakor. Sa parlman la, li pa enn lakaz palab, sa. Nou bizin al dapre bann regleman ki nou aprann depi lontan. On a certaines différences d'appréciation, mais on aurait pu en débattre pendant plusieurs heures. Mo pa demann ou dakor ar mwa. Bien sûr. Me selman permet mwa met mo pwin de vi. Exprime ou lopinion. Très bien, avek Collendavelloo, mersi ki ou finn partaz la avek nou. À bientôt, kan ou finn retrouv ou pos de ministre. Me non, mem avan, si ou le. Donc, c'est une éventualité ki ou retourn o kabine? Nou gete. Apre, nou ava konsider tou le fakter. Li pa enn evantialite presipite, e li sertennman pa dan le kour term imedia. Allez, très bien, Collendavelloo, merci beaucoup. Merci. Bonne fête de Divali à vous. Merci, bonne fête de Divali.